Сәкізге кермеген кім бар? Яшлықыны сөймеген кім бар? 18-ге кіріп тұрып мұ? Бұл қиялны сүрмеген кім бар? 18-ні қайдырып болмас. Байталны мұчап тұрып болмас. Әмді мән мұл күші үх юлғас. Гүл бешімға кепіне қонмас. Әйменің яшлығым 18-19-20 яшлығым. Қайдесен сөйгенім. Ай үздік қалам қашлығым. Әйменің яшлығым 18-18-18 яшлығым. Қайдесен сүйгенім. Ай үздік қалам қашлығым. Шук, сеше, баңы бағырбасы, сеше. Сеше. Шорылардың әмді қатлаш я. Назлініш жоқ әмді бұтнаш я. Мәктәптәрді тикс ятлаш я. Мәжнаталдық ирмаш я. Шорылардың әмді қатлаш я. Назлініш жоқ әмді бұтнаш я. Мәктәптәрді тикс ятлаш я. Мәжнаталдық ирмаш я. Әйменің яшлығым 18 яшлығым. Қайдесен сөйгенім. Ай үздік қалам қашлығым. Әйменің яшлығым 18 яшлығым. Қайдесен сүй. Дайын.